Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík Novembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bormar mazé fanir rasta, kulor rasta, dunúwa bon gorí diyé Sai Kounsile. Militariye dunúwa bon gorí diyé. Solor bosta 1 lak. Gat kuttó hoil óite fare no tuáñra. Ekkana dua goró. Ekkana goríyore Allattú mago. Arkanor maincór hálot beci hóraf. Mamrar Sangiri farar mazé. Sangiri farar fugutti ekkán kiyam fara asé. Kiyam farar mazé beinna goto hailla raitta bum fuitte. E bagi maijje. Yar mazé tinnúa gáñthi asé, sairó dahotti, Sangiri farar sairó dahotti. Tinnúa dhoóñr dhoóñr militari gáñthi asé. Gáñthi híinoré e bagi dórer. Tóile bum maredde hoçé? Mamrar Sangiri farat. Ehón 10 minit, 15 minit óiye dé. Sangiri farar mazé manúic guli foriyóre manúic reza reza ói giyói. Mamrar Sangiri farar mazé ekzonor górot ekzone zaiyó no farer, tíaiyó no farer, guli maredde. Kula hale uitará maredde yó Rohingya farat, itará maredde yó Rohingya farat. Beci manúic duk faiyé. Ehón maredde aiyó asé. Mamrar Sangiri farar. Ehón tokriban tin zon manúic moijjé. Tóile gór duar beci issá fura dibálla bum maredde. Ar guli uggúa foredde no. Guli zintú forer, kintu andáror mazé guli maredde, reza reza ói zargói de manúic. Ek górottú dui zon. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Ónora sef óibolla musolmanore Allattú ekká mago. Ehón Allattú ekkán goríbar de kiccú nái. Hín beci dure. Háñsa óile udda goríbar kiccú nái. Kiyólla zará goríbo hítararé thikito no der dóile, toi hon goríbo, hone goríbo, hon zaibo. Hone goríbo, hone zaibo. Kulor rasta yó bon, fanir rasta yó bon. Ek górottú arek górot za bon. Azinna sóba baze lota nela gola bon. Ene, tóile endilla hálotor mazé baki beci zorurot óiye de, onora táibolla gat kuron na. Gat kuro. Ó bái, en ókkol gat kuriyóre gator bútor boi tákile gat kuro. Ehón beci mosibot soler Mamrar Sangiri farar mazé. Goto haliya Sangiri farar fugutti kiyam farar mazé bom fuitte.